Ngiyababingelela abendlove namandla, ngiyababingelela abezulu eliphezulu. Ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha, inkomo yakha lemthonjaneni izwe zonke zayiza ukulila. Uklebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza, abantu kweyikaPhungashe wanyamalala. Ugawu bazawuluma, bazawuliphimisa, bakhumbula amagawa bebesi. Enhla nasezansi ngiyababingelela benkosi, babingelelwa ngumntungwa ukholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nonke nisaphila bakwethu. Naso-ke inkomfe ke bakwethu-ke umuthi-ke lona-ke uthi-ke uma ubuka ucishe-ke ufane nelabatheka, kodwa-ke awulona-ke ilabatheka. Nayo-ke inkomfe-ke ibuye-ke ibizwe ngokuthi-ke i-African potato, nina beqhawe njengalo-ke ilabatheka, nina bembube-ke. Umuthi-ke lona-ke ophalazela-ke izifo-ke ey'thinta-ke kuphanjanelwa-ke ingqondo, ey'thinta-ke kuphambana-ke kwengqondo kanye-ke nesiyezi, nina beqhawe. Uye-ke uthakwe-ke neminye-ke imithi-ke eqondene-ke nalowo-ke msebenzi, nina beqhawe, nina bembube. Kanti-ke isithombo sawo-ke salo muthi-ke lona-ke okuthiwa-ke yinkomfe, siye-ke sibiliswe, siphuziswe-ke ingane esanda-ke ukukhishwa-ke ebeleni, ngoba sekukhona-ke umbhungu-ke esiswini-ke sikanina, esibelethweni-ke sikanina, nina beqhawe, nina bembube. Uma-ke umuntu-ke ephalazeke ngenkomfe-ke inhliziyo yakhe-ke iyavuleka-ke, iyagezeka, iba-ke inhliziyo-ke elangazelela-ke ukudla, phecelezi-ke iba-ke inhliziyo-ke ene-appetite. Lo muthi-ke ulekelela-ke kakhulu-ke ekuthenini-ke inhliziyo-ke ithande-ke ukudla, nina beqhawe. Lo muthi-ke uqinisa-ke namasosha-ke omzimba, nina beqhawe. Uma ngabe-ke umuntu-ke ephalaze ngawo kuthiwa-ke yinkomfe, nina bembube. Uthi awufane-ke nelabatheka, kodwa-ke awulona, nina beqhawe. Ake ngimeke lapho. Baphile abezulu eliphezulu, baphile abenkosi. Siyabonga kakhulu.